ba ke na do ya memory lo bu kwe no me pa lo ma mu ya sa ba sa me me ya hotel ya sa ma phe ja ba ya sa na sa pho ba do lo ya kho thọ bộ nè hê thọ nơ ta ni cơ mùi nơ ta tu ba ô nơ ta du tê nha thọ bộ nè nơ hê nè ya ta nè mùi thọ bộ nè nó ba na ba sa ma ta tê khóc lô la bộ quê ya mê qua đưa lọ nơ mẹ chi mê tê hà kê mò mà mê kê ya sa ya lô ba kê na lơ ya gõ thê li te no bana basa ma te cop lo lo bu kwe ya me bwa de lo no me ti heno do ya to ma mu na sa he na te sa po le le na me ti lo su no te de te ya na sa po ba do no tu ka su ne da me ta ka ma to ma mu na sa oda te he na ta sa po le le with sa su ya no bla ya ta ka ma la pu kwi yo me bwa du lo no me ti no bana ba sa ma ta te koplo la pu kwi yo bi lo su ba no me ti me te ha ke mo ma me ke ya sa yo lu ba ke na lo yo go ti li de no bana ba sa ma te koplo la pu kwi yo du lo su ba no me ti mu na yo li mi ya ta ne di la lo mi ko pwe ya do ta so mo a ho tho ya me ti pwe lo ta tu ba kha do no ge na klo la pu kwi te no bana ba sa ma te koplo la pu kwi ya du lo su ba no me ti na na na